Hello everyone, I hope jotono kaham nungna. So tini kisa tips, bwskango to kwbangma bank rokni exam, IBPS clerk, uske baad SBI clerk rokni date rok already kokjak, tentative date rok. Bujikha, je jaga buphuru buphuru ang sai rwano hoito bo video o. Thik hai? So abono twino nong bagwi koyekta tips, tam tam porikhe tam tam cha, bo jaga scoring topic chini bagwi, ba bobo chwng chini channels rogo cover khaijak naidi. Thik hai? So nahadi, cholo video shuru khaikha. Jaise ki this is the channel, channel o thangkha hwnkha hwnkhe channel o jaga playlist swnamjak tongo do. There you see the playlist, hwnkha hwnkhe o playlist o thangkha hwnkhe nugano oro maths ni bagwi, this is the for the maths. Thik hai, uske baad jara mo ang puila TPSC aspirants rokni bagwi sai tongo, karon bwskango TPSC ni exams ekdom gana o joton sai. TPSC ni bagwi maths jeni doubt oro hoito ba naigra di, thik hai? Ar jodi no oro video to kwbangma motamuti 11ta video tabuk jora tei upload khaijak. Jodi no sufficient time kwrwi kha revision rinani, so it's better you just go through the previous year questions. Oro koyekta maths bai reasoning ni previous year questions khaijak tongo. Thik hai, karon TPSC most of the time previous year questions mamang follow khaio. Thik hai, gabon hoite kisa idea manano, hoito ba kwbangma questions common no manano. Bujikha? Maths bai reasoning to common klainai no klainai. Tabuk jora tei every exam o maths reasoning ni ani class ni jotono common klaio. Thik hai? So channel o thangwi, channel o thangkha hwnkha hwnkhe playlist o habwi di. Playlist o habkha hwnkhe norokni bagwi already swnamjak tongo. Bujikha? Current affairs rokni bagwi bo already kaisa swnamjak, mane video tongo, but ang oro playlist hisabe create khailiya ta. Thik hai? So jani jani requirement hisabwi preparation nadi. Thik hai? Now for the bank, bank ni hwnkha hwnkhe to saimanna je bwskango IBPS clerk and SBI clerk tongo. Thik hai? Junior associate hinwi da tamjani kaha tongo, ba customer associate hinwi nai. Thik hai? Hwnkha hwnkhe a je chini SBI clerk je last year ni backlog ni hin samani. Thik hai? Hwnkhe SBI ni bagwi tam tam khaikha hwnkhe cha nahadi. Same norokni bagwi bo maths ni bagwi hwnkha hwnkhe, maths reasoning ni bagwi hwnkha hwnkhe channel no no follow khaidi kaham khai. Thik hai? Uske baad regarding the coming days o, bujikha, o TPSC ni exam paikha hwnkha hwnkhe no do, TPSC ni bwskang ni je exams duita tongo, major exams, o duita exam paikha hwnkha hwnkhe no ang back to back bank rokni aspirants rokni bagwi DI class tubunai. Thik hai, DI bole to data interpretation ni class twi hainai. Thik hai, sujok mankha hwnkhe hoito ba syllogism do twi haino, naigrana bwswk jora twi time man. Thik hai, jara sai manna je SBI clerk ni je exam, actually to tentative date Google o search khai naimani September show khai tongo. But ano miya khoroknwi khoroktham aspirants ano sahoro, "Sir, phainai bwskangni 16 tarikh o bo tong, exam tongo," hin sao. Thik hai? So it was a golden opportunity do, je recruitment kok mano chini ST rokni bagwi simi se notification phaimani. Thik hai? Hwnkhe sudo ST rokno se supungnai ba. So jara serious, o 16 September ni simi je exam start wngna naio, kaham khe target romdi. Hwnkhe o 16 September ni swkang no ang o je DI rokno cover khainani try khaino, maximum number of questions. Je jaga bar graph, pie chart, uske baad bar graph rokni kwbangma tongnai. Thik hai, different different approaches tongnai and approaches clear khaibai pai previous year questions o tam tam phaikha abono twi bo class tongnai. Thik hai, so definitely SBI and SBI ni clerk tei je IBPS clerk ni, IBPS clerk hwnkha hwnkhe je date je nukmani, IBPS clerk hwnkha hwnkhe October o, so during the puja wngo, bujikha, Durga Puja vacation sai rogo wngo. Hwnkha hwnkhe in that time exams wngnani chances kwbang. Exam date maybe tabuk jora twi no nongkhorkha, ang khel kwrwi, ang sudu Google o search khai naimani tentative exam date hwnkha hwnkhe abo October o show khai tong. Thik hai? Hwnkha hwnkhe sana thang hwnkhe jara bank aspirants rokni bagwi hwnkha hwnkhe back to back exam no. O exam paikha hwnkha hwnkhe no o IBPS bai je SBI ni clerk paikha hwnkha hwnkhe no RRB, bujikha, RRB Gramin Bank ni kok wano. Thik hai? Gramin Bank ni kok wano, Tripura Gramin Bank rokni bagwi, bujikha? So Gramin Bank ni bagwi bo same strategy same no tongnai. Jara ekdom serious aspirants for the bank, bank rokni bagwi ang tei oro kuno alada khai to class twi maliya, special for bank, but ang try khainai je bank rogo je je topic ba chapter require tongo, bujikha? Hwnkhe ang abono cover khai rinani as jeswk dakti wngo, bujikha? But abo ang o bwskangni exams no consider khlai simi se mohai khaijaknai. Thik hai? Oboni pore bo to teibo kok unai ble, next year bo kok unai, uske baad at the November rogo bo tei different different exams tei bank ni no kok unai. Bujikha? Aphuru teibo hard level ni questions rokno aste aste tubunai, bujikha? Chahe o sitting arrangement wngthung, O jaga direction ni wngthung, blood relation rok wngthung, syllogism wngthung, inequalities wngthung, quadratic equation, simplifications, every topic cover khainai. Bujikha? Tabuk ani ekdom schedule pack wngjak, ekdom tight schedule, kyunki offline classes bo choli tongo jokhon. Bujikha? Hwnkhe syllabus time paina bagwi kaisa particular time duration nango do, every exam prepare khaina bagwi. So exam bwskango hinwi nai simi no serious wngkha, uske baad throughout the year poriliya. So preparations mo hai khe wngya, competitive exam crack khaina bagwi nwng pura sara bosor no dedication, full dedication khe rina nango. Bujikha? Hwnkhe aswkno video, ang tei aro kuno log riliya, phainai class coming days o definitely channel no subscribe khai tondi, ang bank ni bagwi bo simultaneously cover khainai, TPSC High Court ni bagwi to cholino tongo, jara ekdom dedicated any particular exam no simi target khaijak, bujikha, a hisabwi no o playlist rok swnamjak. Thik he, jani jani je nangmani contents oroni hoite, jodi no nijeni Kokborok bai swrwngna hwnkha definitely oroni hoite khaimano. Otherwise, you can follow other channels, YouTube o to available channel no tongo, bujikha, Hindi, English bolo, kuch bhi bolo, Bangla bolo. Thik he. So this is the first time Kokborok bai channel I can, ang jora, jeswk jora tei saimano maths reasoning ni bagwi, competitive ni bagwi. Thik he. So abagwi kisa channel no subscribe khaidi. And chini borok rokno, chini Tiprasa rokno share khaidi je Kokborok ni kaisa channel tongo, that is called The Direct Class hinwi nai filhal. Thik he, hwnkhe o channel no follow khlainai jodi no je swrwngnai jani jani requirement hisabwi consume khlai mano. Thik he, je quality of classes hoito ba saimanna. Ang already nongno katakati rok speed khaidi rok hinwi nai bo jaga bo jaga kam khaijaknai rijak. Phainai class rogo teibo tricks riwano. Bujikha? Taki exams quickly crack khai manani. Kyunki syllabus to saimanna maths, reasoning and English simi si. Thik he, jara bank rokni bagwi. TPSC o bo same no mohaino, jara maths, reasoning and English o strong, borokni prelims anyhow clear wngnai no wngnai. Bujikha? Kebo borokno narwk maya. Thik he, so focus khaidi om hai rogo. Thik he, so aswkno tei video no ang log riliya. So video jodi no chajak kha hwnkhe definitely like, share and subscribe khaina ta pokdi. And chini o video no and o je channel no chini borok rokno maximum share khaidi. Thik he, to aswk jora ni kok. Thank you, all the best.